Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, zero casualty sa Bagyong Christine, target kan lokal na gobyerno kang Naga. RDRRMC Bicol Emergency Operations Center nasa red alert status na. Sarong konsihal kang Naga, ma-resign subot sa pwesto para maging city administrator. ACLC Hawks as in NCF Cubs naglaban para sa top spot kang Division 1 sa Bukal Season 6. Diyos marhay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Lokal na gobyerno kan Naga nakaalerto na sa epektong dadarahon kan Bagyong Christine. Aramon ta ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sunod-sunod si pagpaluasin memorandum ni Naga City Mayor Nelson Ligacion bilang preparasyon sa epekto kang Bagyong Christine sa syudad. Kasubanggi, pinag-activate tulos ang Emergency Operations Center. Pinapaalerto ang BDRRMO asin dapat naka-standby na ang mga responding personnel. Maging ang PNP, PSO, Bureau of Fire ang pinapatabang man sa pagdiseminar kang impormasyon mapadapit sa kamugtakan kang panahon. Ang SWMO, Senro, City Engineers Office asin General Services Department ang pinapaalerto naman. Kasubagong pagkaaga, pinagsuspindir man ang face-to-face class asin isinugo, iobserbar ang distant learning. Kung suspended naman itong face-to-face classes dahil sa dahilan na itinutugot po kanlay, kung applicable, kung pwede man lang itong online, asynchronous mode of learning, iyo dapat siya. Kasayang si panahon, diba? Sa lado kang CSWDO, permi man subot ining malalauman sa panahon ng kalamidad. Permi man talaga silang prepare, pero pasiguro kaya may arong po kayo itong kasuguan. Very reliable man po si Ma'am Annabel Vargas. Pun kasubagong aga, nakakamati na ng pabugso-bugsong uran ang syudad. Para sa One Media, TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nasa red alert status na ngunyan ang Bicol Regional Disaster Risk Reduction and Management Council. Iniparte kan mga preparasyon sa epekto kan Bagyong Christine sa rehiyon. Uyaan sa kuyang report. Para masiguro na marikas na makukuha kan Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Bicol ang mga impormasyon hali sa mga MDRRMO as in PDRRMO. Itinaas na ang red alert status sa Emergency Operations Center kan rehiyon. Sa paliwanag ni Mr. Gremil Naz, tagapagtaram kan Office of the Civil Defense Bicol, ang makukuha nindang impormasyon ang tulos nindang ipapadara sa NDRRMC. Since red alert, sir, ang ibig sabihin po niyan, sir, yan na yung highest level of coordination po natin, and para ma-ensure po natin na mabilis nating makukuha yung information within the council, especially po our RDRMC Bicol Response Agencies and the PDRMOs, para agad po nating makuha yung data at agad po nating maibigay yung information within the council and papunta po sa NDRMC. Sa ngunyan, nasa monitoring pa ang OCD Bicol asin pinapasiguro na preparado na ang mga assessment team sa probinsya. Na ginagawa na po natin ay ina-ensure po natin na available na po yung ating mga regional assessment teams in case na kailangan po nating gamitin, and yung ating mga logistics asset ay naka-on standby na dapat dahil ito ay isa sa request ni DSWD para maibilis po nating maibigay yung mga food and non-food items sa mga lugar na if ever magkaroon tayo ng mga isolated areas po. Para sa One Media TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, nasa red alert status naman ngunyan ang Emergency Operations Center kan lokal na gobyerno kan Camarines Sur. Matapos ining isugo ni Camarines Sur Governor Luigi Villapuerte sa paagi kang ipinaluwas na memorandum. Pinapaalerto naman kaini ang manlain-lain na response cluster na pinapanginutan kan Provincial Health Office, Philippine Army, Provincial Social Welfare and Development Office asin iba pang mga ahensya kan gobyerno.
Mientras tanto, naging leksyon na sa Naga City Police Office si biglang paglangkaw kan tubig baha sa syudad, darakan bagyong Enteng na pinakusog ang habagat. Susog ki Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, spokesperson kang Naga City Police Office, magkakaigwaman sindanin pagpreparar kang sa indang mga gamit as in personnel nakabali sa search and rescue group. Sa iba pang bareta, preparado ang mga evacuation center sa Barangay Calawag, siyudad ni Naga, ngunya na may panibagong bagyong pinagbabantayan. Iniman ang naging pagsiguro ni punong Barangay Azon Peñaflor. Apuera kaini, regular man subuot ang ginigibukan barangay na paglinig kan kanal, urog na ta nakamati nin pagbabahaan sa indang lugar durante kan bagyong Enteng as in habagat. Domingo, sustainable po yan. Kung saan po, dininig kami po ang mga giligkan tinampo, ang mga drainages, para sa masip po daing bagyo dapat kami preparado. Pero urong niya na kitang mantera na maabot na marot na panahon. Padagos kami nagtitipo, nagme-meeting para sa pag-abot kang arog ka na kalamidad kami po telepon sa pagtabang sa pag-akot ka mga taong marisko sa mga langday na mga lugar na yung hamong barangay na inaabot ning baha. Kaya kapon po nga ni, masip po nga ni harong kang mga daing sukat na mga tao nitong grabe talagang puris among the poor. Kasapon po, pwede ko pa siya mo sa video na pagpakarin ni si atop ka to, sinanab ka to para pag may bagyo day masinda, ma-apektuan, urunang kayo na sinda, solo parent na sin PWD pa. Sa pagbabalikan news break, person of interest sa babaeng nakuanggadan sa Barangay Tabuco, Tagaluwas, Naga, sabi kan PNP. Iyan as in iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Gusto mo ba magkaroon ng sariling bahay at titulo ng lupa sa loob ng isang private subdivision? Gusto mo ba ng bahay na matibay? Gusto mo ba ng property na walang kahate at may future expansion?
Your ready for occupancy unit is waiting for you at Parkview Naga Urban Residences located at Zone 7, San Felipe, Naga City near the Naga City Eco Park. Parkview Naga Urban Residences is developed by Aman Engineering Enterprises. We build to last using a RISE technology, making your family's home the safest with solid concrete buhos, typhoon resistant, fire resistant, pest resistant, and earthquake resistant. Get a quote today. Talk to our accredited real estate brokers or salespersons, or visit Enjoy Realty and Development Corporation on the second floor, Aman Corporate Center, Parkview Executive Townhomes, Zone 6, San Felipe, Naga City, or call 0929-608-3744 and 054-884-5188 to make an appointment. Bilis laki, nipis taba. BMEG! Bilis kita! Para sigurado, tinuloy-tuloy ko hanggang BMEG Premium Grower 1 and 2. Ito lang ang may Lean Plus technology. Kaya mas mabigat at manipis ang taba sa panahon ng pagbenta. Kaya mabilis ang kita. Tuloy nyo na! Bilis laki, nipis taba. BMEG! Bilis kita! Tuloy-tuloy ang BMEG Premium. Tuloy-tuloy ang kita. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, hasindaing untok na kariribukan sa bilog na kinaaban, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urualdaw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Magandang balita para sa ating mga magniniyog. Alam nyo bang maaaring madagdagan ang inyong kita sa pag-intercrop ng kakao at kape sa inyong niyugan? Ito ay ang proyektong Community-Based Farm Enterprise Development Project, Coffee and Cacao Intercropping sa ilalim ng Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act na ipinatutupad ng Department of Agriculture High Value Crops Development Program sa pakikipagtulungan sa Philippine Coconut Authority. Layunin nitong gawing makabago ang industriya ng pagniniyog sa bansa upang mapataas ang kita ng mga magniniyog. Ano ang maaari mong ma-avail sa proyektong ito? Expansion of coconut coffee and or cacao intercropping, rehabilitation of existing coffee and cacao trees, at establishment of coffee and cacao nurseries. Papaano? Kailangan lamang na ikaw ay rehistrado sa National Coconut Farmers Registry System at Registry System for Basic Sectors in Agriculture, miyembro ng asosasyon o kooperatiba na PCI accredited at may geotag ng inyong farm area. Ang cacao ay mainam na intercrop sa niyog o saging sa loob ng 18 buwan ay mamumunga na. Kaya nitong mamunga hanggang 25 taon. Malaki ang demand nito sa buong mundo dahil ito ay ang pangunahing sangkap ng tsokolate. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, karibay ni dating Naga City Administrator Elmer Baldemoro, pinangaranan na ni Mayor Nelson Legacion. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Sa flag raising ceremony na pinagibo kasubagong aga sa Naga City Hall, inanunsyar na ni City Mayor Nelson Legacion na matukaw ang bagong city administrator pagkatapos mag-resign ni Mr. Elmer Baldemoro kang ini mag-file kan sa iyang certificate of candidacy sa pagkakonsehal kang syudad. Si Second City Councilor Joselito Del Rosario ang matukaw bilang bagong city administrator. Dakula man ang tiwala ni Mayor Legacion sa liderato ni Del Rosario, ninhuli sa haloy naman kaining serbisyo sa syudad kung kaya iniyang sa iyang napili. Malinaw na igong liderato si Councilor Lito Del Rosario, and given man si sa iyang experience, haloy na po siya na nagserbi sa Naga. Prior to being elected as City Councilor, naging pamayo po siya kan Public Safety Office. Respetado siya. Maging kan mga miyembro po kan sangguniang panlungsod, respetado po siya. And si mga department heads na notaran ko man po na igwang high regard for Councilor Lito Del Rosario.
bako lang si mga department heads, siringman ang mga empleyado. May mga kaipuhan pa man na ayuson, arog na lang kung tutugutan ining magtukaw bilang city administrator, maski na inisaro pang city councilor. Dagdag pa kaini, kung daiman magibuhan ng paagi, ma-resign bilang city councilor si Del Rosario asin magiging full-time na city administrator kang syudad ni Naga. Kung pwede po itong pagiging concurrent councilor and city administrator, arog po kayan ang mangyayari. Otherwise, considered resigned si Councilor Lito sa Sangguniang Panglungsod as member thereof. Dakula man ang pasasalamat ni City Councilor Del Rosario sa tiwala na itinao sa iya ni Mayor Legasyon kung kaya ipapadagos niya man subot ang magayon na trabaho. Diin naman bago ang araw kaining trabaho kay Konsehal Del Rosario kung kaya siya nagtugot dakulan ang nasabing posisyon. Dakula pasalamat ko sa honra pong ini na tinaw sa tuya ni Mayor Son Legasyon kang Naga City. Kumbaga sa nakakapatabang puso po ng bagay na ini. Hopefully maano ko man po sa expectation niya sa kuya and kan lokal na gobyerno kan Naga, si mga empleyado, mga opisyalis kan syudad, and sa mga pag-iriba ko sa Sangguniang Panlungsod. Kaya nagpapasalamat po ako maray at Mayor Legasyon sa pagkonsidera sa kuya. Mapaaram naman subot si Konsehal Del Rosario sa mga kapot niyang komitiba asin iba pang organisasyon na sa iyang kinakaputan kung siya maasumir na bilang city administrator. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa satuyang police report, tagaluwas kang Naga ang person of interest sa paggagadan sa sarong babae na taga Milaor, Camarines Sur. Alagad nako ang mayo na nimbuhay sa sarong apartel digdi sa syudad ning Naga. May pirang simana na ang nakakalihis. Susog ki Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, tagapagtaram kang Naga City Police Office, ang naku ang CCTV footage asin mga nakakalap na impormasyon kan mga investigador hali sa Police Station No. 5 ang nagsisirbing giya ngunyan kan mga otoridad sa nagpapadagos na investigasyon sa nasabing insidente. Actually, it's a combination po, So may mga CCTV silang tinitingnan and plus yung information na nakukuha nila doon sa labas, So ang alam ko is from outside Naga yung person of interest. Sa iba pang police report, nakuanan in CCTV footage ang panununtok kan lalaking may diferensya sa pag-iisip sa sarong lalaki na nagkakakan sa sarong tindahan sa syudad ni Naga. Tulos man ining nakaabot sa kaaraman kan Public Safety Office as in City Social Welfare and Development Office. Kun kaya tulos man, sinusog ang lalaking nanuntok. Banggi na kan mahanap ang lalaki asin pinagdara sa BMC Department of Psychiatry sa Pili, Camarines Sur. Susog ki Evangeline Manalo, Social Worker Officer. Padagos man sinda sa pag-rescue sa mga may diferensya sa pag-iisip na sa indang nahihiling na naglalakaw-lakaw sa tinampo kan syudad. Nagkandak po sinda ning rescue operation, hinanap ninda ito puunaga, and pagkabanggi nako aninda po utunaya o na po siya duman sa mental hospital sa Kadlan Pili. Banggi na po sindan, banggi na ito na pa-admit. Nag-round po ang office ang pagkakaaga, minsan banggi. Kaya lang minsan talagang kumbaga timingan man yan mga siring kaiyan. Ta sige po ba kay ang ralakaw. So day man po nagpapabaya ang opisina na mag-take ning action. So siguro itong nangyaring ito, parang day inaasahan na pangyayari. Sa iba pang bareta, daipiguhuna ni Mr. Frank Ortiz kang taguntong Gowa, Camarines Sur. Umboy na lalaki ang sayang madidiskubre na yaon sa atubangan kang sa indang harong kan subanggi. Basa na subuot ini kan na uran mientras na yaon sa laog kan kartonin arak. May uman pinagsayang na oras si Mr. Ortiz asin sa iyang pamilya kung kaya nadaratulos ini sa Gowa Infirmary ang umboy na yaon naman subot sa marhay na kamugtakan. Padago sa mga bareta,
Ginibo kasubagong aga ang press conference manungod sa Safe and Sound Cities Naga kung saan nakakonsentrar sa pagtaunin oportunidad sa mga jóvenes kan syudad na magtaunin sa indang kaaraman asin magibonin mga proyekto na mataong pagbabago sa syudad. Tulong plano asin proyekto ang nailuwas. Iniiyo ang Skateopia. Flomo asin ansaro sa mga magayon na proyekto iyo ang lights camera action sarong smart street pole na mataong seguridad sa mga residentes. Ang smart street pole igwana ning CCTV camera, motion sensor asin energy efficient lighting. Susug kiramon Dominic Noblesa, program manager kan Safe and Sound Cities Naga, nagbisita na sa ibang lugar ang mga proponent para sa kadagdagan na kaaraman as in implementation kan sa indang mga proyekto. Ito man ang gana last year na naka-receive itong Skateopia, itong magibo ng skate park. Yaon dyan si proponent. So may mga updates din sinda manungod sa implementation na nakadumana sila sa Tagaytay with the community leaders. So para mag-benchmarking duman sa skate park. Kasi sa lights camera action, so nakapirana din silang community co-designing activity dyan sa Barangay Liboton. Isa itong Flomo, itong mga coordination nila sa PSO, nakangarig and sa city engineering para mahama na ito ning device din na ma-detect ng mga illegal parking dyan sa may J. Hernandez at sa Zamora. Sa iba pang bareta, ACLC Hawks dinaog ang Naga College Foundation Junior Cubs sa second round elimination kang nagpapadagos na Bukal Season 6. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Maui Balane. Parehong preparadong ganahon ng laban para sa enot na spot kan ACLC Hawks at NCF Cubs sa pinakaabangan na kawat kan round 2 elimination sa Bukal Season 6. Si Coach John Paul Deswanco, head coach ng ACLC Hawks, aminadong saro sa makusog na timong Cubs, rason para mas pang-pag-igutan ng sa indang preparasyon sa laban. Yung preparation na ginawa namin against NCF is, I think, is very hard for us. Sabi ko nga sa kanila kanina, tayo yung fortunate na binigyan ng opportunity na mapunta sa sitwasyon na to. Just to challenge the NCF, the powerhouse NCF. Siguro gagawin din namin ang lahat. Matalo man o manalo, again, is about effort that we put in. Daima naging kampante ang team ni Coach Alwin John Margallo kung kaya mas pang pinagpreparalan kaini ang dakulang laban kontra sa Hawks. Yung preparation namin sa game namin against ACLC is yung syempre yung condition ng mga players. And sa adjustment namin like sa first round, kahit medyo nagawa namin ng maayos yung mga game plan namin, ngayon mas sinigitan pa namin, mas dinobli namin yung effort namin na may scout yung mga players nila, yung mga players nila against dun sa mga key players talaga nila, yung mga Basagre. Talagang yun ang pinagtutunan namin ng pansin. Sa ngayon naman, talagang confident pa rin naman yung mga players and syempre yung kaming mga coaches kasi nag-prepare naman kami na maayos for them. Then wala kami sinasayang na oras. Nagpuning makusog ang Cubs sa first quarter alagad sa pagpursige asin pagtatarabangan kang ACLC Hawks na lamag asin nalamangan kainian Cubs sa huring 3 minuto kang third quarter. Naging dakulang partner si John Bernard Basagre sa kapangganahan kang Hawks kung sa iniyang naging best player of the game na igwang 22 points, 5 rebounds, 1 assist, asin 4 steals. Unang-una sobrang saya po kasi worth it po yung pinagpaguran namin sa training. Pinagpraktisan lang po namin and nag-adjust lang po kami sa set play and sa defense po namin. Yung determination ko lang po kasi yung family ko and sa mga naniniwala po sa ACLC community, sa ACLC basketball. Ang kawat tinapos sa score na 72-61 pabor sa ACLC Hawks. Alagad mas pinadaog ang Cubs. Hindi pa man ang giraran ng nagtingin sa top spot, huli tas hinda lamang ng 8 puntos sa kabuo ang record. Parehong nagpiling ng tibay asin determinasyon ang duwang team. Kaya mas pang-aabangan ang mga kawat sa Bukal Season 6. Para sa One Media TV 48 Naga, Maui Balane, Newsbreak. Sa kamugtakan kan sa tuyang panahon, nasa tropical cyclone wind signal na ang probinsya ng Camarines Sur, kabali na ang syudad ni Naga, darakan bagyong si Christine. Ang ibang probinsya na yaon sa signal number 1, Iyuan Catanduanes, Masbate, Ticao Island, Burias Island, Albay, Sorsogon, Camarines Norte. Eastern portion kan Quezon, Tagkawayan, Ginayangan, Buena Vista,
sa Narciso asin San Andres. Kasabay girarayan pangapodan kan lokal na gobyerno kan Naga sa publiko na maging malikay asin maging alerto. Mga tugang 65 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo kan Naga College Foundation Home of the Champions, Leap into the Future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Flight attendants, prepare for takeoff, please.